Jesu a nungta takpi hia guai? Jesu i it takpi hia? I singlamteh i pua takpi diam? Amen. Lungdam ei. Hih takah i gen mah bangin ah tu hun pen a diakdiak Zomite a dingin ah mission sep hun hi. Tut maimai ding hi nawn lo hi. Sia khat i gen mah bangin ah lupna tungah tua tangsiat salsalsa maw taw hamham a om hun hi nawn lo hi ve. Nasep ding khat tek a nei hi ve. Amen. Korea na ci thei kei a, Korea na ci zongin ah Topa leitung bup bang lamsang nuam hi ta hi ve. Na khempeuh ah kigin kul ta. Hi thei leh ei Zomite lungdong tom bakbak kei leng hoih inteh. Lungduaina hong kisin ding. Amen. Lungsau ngiat ding. Sia Thawn i cih mah bangin bang hi ta. A tapa khia, a tapa in dong, pa nang heh thei maw? Kei heh thei lo. Halleluiah a cih mah banga. A tapa in dong leuleu, pa nang heh thei maw? Kei heh thei lo. Pa nang heh thei maw? Heh thei lo ka ci ve a cih mah banga. Tua a man ciamnuihna gen hang a taktak e. Khat veivei te kiheh bakbak thei, kipau bakbak thei. Tuate khempeuh zong pen nusia ding hi hang. Mission thak ah nuntakna thak, muhna thak tawh kalsuan ding hi hang. Halleluiah. Amen. Ina sawlna ngahte hi hang cihna tuni tampi tak sutsuk hang ina. A maban a zom ding vei thu thum a kikum nuam hi hang. I pulpit kibang lo, i mission field kibang lo, a hanga i vekpi a Pasian nasem. Tua munah the task remaining, i sep lai ding nasep bang hiam? Thei kei nang, kha mangthang tampi om hi. Lai Siangtho Luka lian 10 siksan khat vei sim kik ni maw guai. Khat, nih, thum. Amaute kiangah an lak ding tam mahmah ahi hangin hi. Tua ahih manin an neipa in ante a la dingin mi hong sawl nadingin thu ngen un. Lak ding an tam mahmah. Tua dinmun in ah i Zomi Khristian dinmun en pak leng, tu laitak i leitungah Zomi khuasak hi a, Kawlgam bangah Zomi a kicihna le Khristian ci hong kithei ahi ve. Kawlte bang hong pianthak leh khamia Chin phit tua bi cih dan a gen hi mawk ahi ve. Zomi limlim pen Khristian hong kimu ahi hang, Khazih thu a thei kitam in ah a nei kitawm sese lai ahi ve. Tua zong pen i mission hi. Tuate kha AIDS kivei semsem e. Kha AIDS i thei a. Ei tuni a ei a lamte a lam taktak hi ve. Pawlkhat khatte a lam taktak hi lo e. Lam kawmsa khaini vung hong kevalval thei. Lam kawmsa khawng a kidehde om hi lai ve. Ei bel lam taktak, amen. Khanglo taktak cihna hi ve. Kineihna khawng kha AIDS e maw? Ai kha AIDS, kha AIDS. Khanglo lo pawlpite si, pawlpite khangto lo cianga. A khangto lo pawlpi mission vei thei lo, mission khah thei lo. Aina, kidemna la tam ei. Worship makaite la kidem ei. Siate la kidem ei. Mel hoih la hoih lo kidem ei. Worship bang pen i Kawlgama worship kidemna kha pen a khauh mahmah ahi ve. Tua hi ciah khanlawhna taktak om thei lo, kibuai mahmah. Khangno khat bang a Sia Thang Tawng a dem nuam pian a tu khu sa kipei le pulpit pan kia. Zen ahi ve, nang sang kei, nang sang kei ci ve, kidemna, mite a mu, hong mute, Zomite, Khristian. Hi vang lakin ah i sungah kidemna, kikhelna taktak om lo, kithei in kinei lo. Tuate khempeuh pen i mission hi in ah, i nutsiat ding mission hi. Halleluiah. Kha AIDS, AIDS pen bang ahi ta guai? An mang itna, dam thei lo sihna. Hi mawk ahi ve. Damdam a hong ne tum ding. Kha AIDS bek hi lo, Khristian i thuneihnate hong kiam semsem. Kawlgamah gospel khaici hong tun zawh kum 200 val, kum 211 hi ci ta veng aw guai. Ahi hang tuni ciang dong mega church a kici mahmah kinei zo nai lo. Ei sangin a nau cia zaw Singapore te, Korea te a kipan, Thai te a kipan, gospel a ngah zo kum 100 lom bek hi ei guai. Kum 900 om bek hi. Mega church tampi nei sisia. Kawlgam ah kum 200 val ta mega church kinei zo nai lo. Bang hang? Kawlte tungah, milim biate tungah i thuneihna om lo. I theih thu kinuntakpih zo lo. i gen thute kinuntakpih zo lo. Tuni-in ah Lai Siangtho mission ah ciah kik ding hi hang. Nuntakpih ding hi hang. Amen. Mite in Jesu bangzah in hoih hiam? Vantung gam bangzah in hoih hiam? Pasian om takpi hiam ci hong dot leh bangci dawn ding? Kei hong en in ci ding. Amen. Pasian hoih takpi hiam na theih nop leh kei hong en in. Vantung gam bangzah nuam hiam? Kei hong en in. Jesu i nungzuihna Khristian suahna i a limna bang hiam? Mite in hong dot leh ငါ့ကိုကြည့်ပါ. Kei hong en in a ci zo ding Topa'n ZCA pawlpite thupha hong pia ta hen. Amen. Khamangthang la tam semsem. I Zomi dinmun tu laitakah i dinmun hi. Hih dinmun pana kantan a, hih dinmun panin suakta a, khanglo taktak, Jesu nei taktak ahih leh a level tua, a top, a foundation, a top phah hi panin tua tungah mission ci hong leng thei ding pan ahi ve. Piangthak lopi a bang ci-in ah mission kivei thei ding? Pasian lungtang kisaina, i lungtang kisai theih nadingah nang mahmah na lungsim sung a Pasian na neih kul e. A Jesu na neih kul e. Tunin ZCA pawlpi mimal kim na vekpi-in Topa in ah hong lawng henla, a piangthak nai lote kiphasak lo a, kiniamkhiatna tawh Jesu a zuan dong Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I dinmun hih pan kantan dingin ah i kantan khit teh, dena i Lai Siangtho sim veina, khamangthang tam mahmah ahihna a kimu thei ding hi pan ahi ve. Hih takah an lak ding tam mahmah cih pen Jesu in khamangthang tam mahmah ahihna bang hangin an tawh buhlom tawh gente ahi ta? I theihsa mah bangin ah hun hi manphatna gen ahi ve. Banla min khawng, hai min khawng, a min hang tawm kingak thei, lakpah kul lo lel. Ahi hangin ah buhlom pen a min laitak, at hun laitakah i lak kei leh kisia ding, guahtui kawt lai le vaisah mahmah lai ve. Tua hi ciah hun hi manphatna Jesu in ah tuma kum 2000 lai bekin ah na genkhawl khin. Hun, tu laitak pen hun nunung hi. Kawlte pau ah အချိန်ကို ရွေးနှုတ်တတ်သောသူ ဖြစ်ဖို့ hun a en thei a, tua tawh kizui a, veina nei a nasem theite pen mipil kici ahi ve. Amen. Tua hunte mu a i sep dingte sem a, i gen dingte i gen mengmeng leh vantungah i thaman ding Topa'n hong koihsak ahi ve. Tui kisang gen khin hang. Dena zong nekkhawm ne hang. Nang a ding hong kibalzanpa, a sipa, vantung tokhom a nusiapa tawh nidang, nikhat nidang vantungah kimu ding e. Aman, "Hello, Lianno, nang pai maw? Ala, welcome." Vantung mana van kongkhak hon ding, "Welcome," hong ci kei ding. "Good morning," hong ci lai ding ve. Amen. Ahi hang, "Good morning," hong ci, nang kuamah tonpih lo. Tua hun khat pen vaisah mahmah ding. Hun hi manphatna tua Luka 10 tawh a gen hi. Hih takah ka lawm Tan Zawng ci zeza veve, zezen vengin ah. Amah bang pen, ko ka tan 10 lai ci mang ni, tawng khat gen pak ni man tawh kuai. Ka tan 10 lai vaw ko zong a nasia mahmah pawl kei ve ua. Maw, kei bang nasia lua kisa in ah, na lungthi dai sem hi zezen kei ve. Kizawng lua e, miten Pasian na sem ding hong sa in maw, nang na le ta bang sem ding, Pasian na na sem tuam ta, ai kei Pasian na sem lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian nasemte zawng lua ahih cianga ka pa ke ette tha ngah lo. Pastor pi in ette tha ngah lo. Zawngsa lua ka hih cianga hauhnopna lungsim khat nei in na lungthi dai semin ka lawm ka kikholhpihte hi Kawl sit taktak ahi ve. Pasian huhna tawh gupkhiatna thu gen in hong piangthak vanglakin hong pianthak ma tan 10 lai nungak khat ngai e. Ahi hang a gen ngam lo. Tua hi ciang gen ngam lo, huhna ngen i zen ahi ve. Mapai ni December 24 ni mangngilh thei lo ka hi ve. Pai ding. La sa ding ci mawk a lai sai. Nang la khat mahmah la sa ngei lo, nang sa ding maw? Hi lo, ken sa ding. Bangbang in nang kitang tumsak in. Hi mawk ahi cia va pai to December 24 ni a lawm ngaihnu inn mai-ah a kigam lo lo khat a ken kita tum ci tak a tum. Aman la sa ding kipan koi sau le ka ci leh hong kipanin bang le tuante suang la sa dek tak sa lel tak e maw? တေးချစ်တယ် ညီမလေးရယ် ညီမလေးလို့ ချစ်ပါတယ် ချစ်သူလို့လည်း ချစ်ပါတယ် ken tum thei nawn lo. Bangmah nong sak la cui mahmah kenteh. tum lel in ken ka sak thei bangzah ning ci mawk e. Tua leh a lawm ngai nu min pen Ma Ei cianga, Ma Ei min a dawk ding deih in. Tua ciang luamu la khat om ai maw. Ma Ei e, chin lo ba kue. Khau lau tan, ta nyau nyau pe. Ci mawk. Tua bang tua lem lo, ka la lem thei mahmah lo amah pen. A langah tuate bek e. Ei a, biakinn zong kikhawm khawm ve cin. La hoih bek ngah lo maw. Thaitan la, pha pha ya thaitan la, ci bang thak thei lo i cia maw. Langah om lo tua lian, tua nong a za kai cianga. Ma Ei e ci den kei. Ni khat pen a pa lungkim loin namsau tawh hong delh. Ka vekpi uh a tai kei singkung tung kap nak man lang hi veng. Ka tuah lamte dawk hanga ke tuak thei nawn lo dektak. Va paipih zel, tua bek tua ni tum. Ka gen ahi ve. Na ngaih taktak leh sang i kah teh lai at in la gen in. Gen mai in. A gen ding cia le lau, khua hong zin nak le lau nawn lo. La va kisa zel, lem lo. Tua hi inah, a sawtnate kha li, kha nga khit khawngte tua amah i mah ei pen, mi khat in tuah ziau e. A mantan, zulthawl nih tawh a te kuai kei inah, a pangvok ko kita tumsak in. Tua tua na khat leltak, a khuan mi pen sawngsawng ahi ve. Dah mahmah a te kuai baih lo ei mawk guai. Na kuai ngei uh hia? Ka laisa i leitung kilum le di ven. A te kuai khawng baihsa na hi ua. A kuai tampi tak pen counseling piak ai cianga. An nangawn ne nuam lo. A mit kha khempeuh ua tua lawm ngaih nu mu mawk ai cianga. A yang a dang khat leuleu. BTh ka kah lai ka thangah mahmah khat. Ko Antioch ah na se kuai a ko miau do kong a kah kai ve ua. Tua pa bel thupi ei ve. A mai-ah ka Chin nu pen ngai luai cianga. Sang tum hong lut sima tua numeinu pen ko mai lianah tu hinah. Jesu na ma teng pai bai ci ding kei e. Ama bel tuam khat vang la, la sak om lo. Hong pai sima, Jesu na ma teng pai bai ci a tua numei heh lua. Bang kisa ne a na melma na kin ve. Mante kul lo, kul lo. Man ne malu bu, a chip vel lu de. Ci se ve. Nga ku a yin chi chi lai ci. Hong ngai masa in ci mawk e. Hong ngai le cin le min te ci. Tua pen sang kikhawm ding hong pai sima. Jesu na ma nai teng pai bai, u gau ma chi phua dai hong ci mawk e. A lu pan a khe dong Jesu min tawh ka tuam hi. Jesu min tawh ka lai. Teng pai den kei, sang mante. Kiteng takpi na lawmte thum bang pusuak ahi ve. Ta thum nei. Teng pai zia a man a hun lak siam. Ko bang pel ka kiten zawh kum 20 bang phata hanciam kei khat zong pusuak lo. Lawmten lo le ci mawk e, ei zong i lo mai ve. A kihanciam luai a maw. Hong deihsakte bangin a laisai Kachin zatui, Sian zatui, Kawl zatui, Mang zatui, Korea zatui, zatui khempeuh kim khin lok lo. Lawmten nang mahmah kihuh theih lai lo ang ci mawk. Huh kul kei. Tuate bawl hong kihuh lai, ci di hiam a. Na hanciam thu a kingaihtuan lo. Lawmpa bel, lawm la ziau, teng pai ziau, thum pusuak manta. Pasian na sem. Hun lak siam kul ahi ve. Kha lamah zong maw guai. Gen ding in a gupkhiatna bang pen gen ding Topan na sungah hong lawn laitak gen pah uh. Hong lawn laitak om ahi ve, a so laitak om ahi ve. I tate tungah maw, i lawmte tungah maw, i pasal tungah maw, hong suah laitak, hong so laitak gen suk pah uh. Na an huan laitak zong nusia ding. A mit hun om e. Mit suak thei e. Hun lak siam kul ahi ve. Tuma kum 15 lai na Mali hong pai ding. Ka pu Pau Khen Thang maw, Malaysia pan hong pai ding. Hong pai ma ka inn vua kum khat a om ahi ve. Pau Khen Thang na om vua le sorry maw guai. Kum khat om. Ka nun lungdamna gupkhiatna thu gen ding a. Ki-ap ap kei, gen nuam den kei, gen lo zel. Gen nuam mahmah gen lo zel kum khat cing. A kum khat hong cin khit teh Mali pai ding a. Hong kithawi in ah. Lamet lopi in tuahsia ci ni, hong nusia. Ka nu a lungsim kitam kha mai ve. Inn ah kum khat tawntung ka ompih zen, ken gen kha lo. Tuni dongah a kisik kua hi ve. Tua na sungah hong kilo laitak, a so laitak gen in. Kuankhia in. Piakkhiatna hong tua bangmah hi ei guai. Hong so laitak gen o. Teci panna hong tua bangmah hi ve. Hong so laitak na teci pan pen a zate a ding thupha hi mawk ahi ve. Amen. Tua sona pen Pasian tungah kingen thei e. Topa veina hong guan in. Ka sungah veina lungno hong pia in. Halleluiah. A khuan i sungsung leng, sum kha leng maw guai, a lauhuai dan, leitung tangthute en pak leng hi thei di ve. Mate Kublai Khan, Mongol-te hi makaipipa. Ama hun lai-in ah leitung mun tampi tak Rom, Rom khua dongah a zopa hi ve, Mongolia kumpipa. Sen gam a kipan a Asia bup khempeuh ama khut sung om ahih ciangin kumpi lian mahmah hi in, lungnopna nei lo. Gal a sim khempeuh zo. Leitung a lau khat zong om lo, na khempeuh a man nei khin, a lungnuam lo. Khristiante le nuinui ciangin eng kei e. Lungnop huaisa ahih ciangin a man eng in a bang bang ci. Amah hi Peking pan a Rome khua kamtaisak. Tua laitak Pope Gregory the Tenth ahi ve. Tua pa in a Pope a sep laitak hi in a, Rome khua panin a, ko hi ka ukna sung Mongolia sangmang no Khristian a kici thugen siam, mission a sem thei sangmang 100, a tawm pen 100 hong khah un. Thu hong hilh un. Na Pasian thu hong gen un la, ken ka sang masa ding ci mawk ahi ve. Ken ka sang masa ding a, kei khit teh ka nungzuiten, tuate a innkuanten, ka mi bup un ka sang ding uh a, no Rome khua sangin a, kei empire Mongolia sungah thu um mi pen tamzaw pek ding cih pen kamciam hong pia in hong khah un. Kublai Khan tamai a kisin ahi ve. Ahi hang den a i gen mah banga veina kinei lo. Pope-te pen bang, minthanna tawh, za kideihna tawh, kideidanna tawh, sumduhna bek tawh buai ahih ciangin, awlmawh loin nih bek sawl niangnuang in, tua nihte nangawn pen Mongolia tung lo. Lam laizang pan kileh kik. Leitung tangthu a kimangngilh thei lo. Sangmang 100 Mongolia gamah va kuan zen le Asia bup pen tu laitakin ah Khristian gamah kithei ding gam hi mawk e. I ngah i khuainyi khat pen kikhahsuah. Bang hang? I sungah veina om lo. Tuni a theisiam a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah sep ding nambat khat a khup nuam hi ta. Sep ding a kisam lai i mabante bangci sep ding, bangcin tangtunsak theih ding. Khatna ah zingsangin tawm gen hang, mission nasepna mimal kim kihel ding hi hang. Kei nasep hi ci ding hi hang. Hong dong ding, mission nasep kua ka ci leh kei nasep, thum vei dong maw maw. Khat, nih, thum, mission nasep kua? Kei nasep, kei nasep, thum vei ci ding maw. Mission nasep pen kua nasep? Kei nasep, kei nasep, kei nasep. Amen. Mikim kihel ding. Bangci kihel ding? I pulpit kibang lo, theisa, theisa. I field kibang lo. Pasian na lungsim sungah hong piak ama sapna, lungno dan a na veina, na pulpit na huanna zong hi thei, na taxi hawlna zong hi thei. I pulpit kibang lo, a tua mun na om omna ah mission a ding, lungdamna thugen ding ah kiging ding, kihel ding, kipiakhia ding hi teh. Halleluiah. Tua hi leh a om lai, the task remaining, sep ding a kisam lai i maban pen zo mengmeng ding, i zo mengmeng ding a, ni thum ni ka gen ding khat. Mate 24 neu 24 sungah a kigen, minam kim khempeuh in lungdamna thu teci ahi dingin za ding a, tua khit teh beina hong tung ding. Tunglama pa hong pai ding. Tunglama pa hong pai ding pen na kam pan na genkhiat lungdamna thu tungah kinga kingkeng ahi ve. Amen. Ahi hang thu khat om. Nang na gen loh hang Pasian in media-te zang ta. Leitung na ton mai, ni thum nite video pawlkhat hong lak ding hi, mite nasep dan. Na tuamtuam mangte zang. A tuamtuam Covid sungin a bangzah takin Pasian na sem cite pawl. Bang hang amah hong pai nuam ta ahih ciang a ngak zo nawn lo. Amen. Hong pai nuam lo ci ahih ciang amah hong kithawi in ah, nang na gen kei leh nang kinusia ding. A hang minam kimin za dingin amah hong pai ding hi mawk ahi ve. Tua hi teh Pasian nasep a kisam lai leitungah the task remaining i sep ding pen bangci tangtunsak thei ding? Mikim nang le kei lungdamna thugenna mission a kihel ding hi. Halleluiah. Ina hih mi hih i tuni tangthu khat kon gen dih aw. Kei ning ina. Hih Nepal-te hi khuaizu lak dan pen mission nasepna ah tampi tak i etteh ding om mawk ahi ve. Amau khuaizu a lak ding uh teh gamvut tawng pekah pai in ah bangci sep uh hiam cih leh lauhuai mahmah. Khuaizu mualkawm panga a omte khempeuh a lak ding uh teh a tung pan li le nga in khaukhiat suk in ah a nuai-ah a uk a hang deuh maw taw a pai nuam a la nuam penpen kipia ngiat in khat veivei te in a khuai in den a mittang khawng bawk le a mittang ci sisen mittang bawk ngei kei in ah a pang khawng bawk in a na khawng bawk in amah pen lungkim mahmah. A tungah ten bel khaukhiat suk in a khau len kei. Na lem ta hia, aw na mu ta hia. A khaukhiat suah le bangci dia si di mawk ahi ve. A khau len om, a nuai a kuan suk ah a pai om. Mission nasep pen tua dan ahi ve guai. I vekpi a panmun a nei e. A khau a len om, a kuan om. I vekpi a tua i sepkhopna tungtawnah a lim mahmah khuaizu Topa in hong pia hi ve. Halleluiah. Amen. A semkhawm hi hang. Tu zingsang i gen mah bang phaya dek hin naingan om a lo le meh masiu nasep nei lo cih limlim Pasian gamah om lo. Pasian mi zat theih lo zong nei lo. Ahi hang thadahte zang lo. Amen. Gupkhiatna pen a khawn khawng a kingah hi. Ahi hang Pasian sathau nilhna pen na khuk tawh na lei kul hi. Lungdamna thu pen a khawn khawng a zate ngahte ahi hang mi khat hong kikhel nadingin nang tungtawnin Pasian vantung gamah na lianpi pawipi a kikham theih nadingin na sisan na piak kul hun zong om ding. Na khua-ul na piak hun zong om ding. Lungdamna thu nang na ngahna ah Pasian lungdamna kicing in nang tungtawnin na kipiakkhiatna tungtawnin mi khat hong kikhel leh tua mipa tungtawn le nang tungtawn ah Topa in na khang uh i dawh tavuan hong laksak ahi ve. Leitungah tangthu tampi tak kan ing, research tampi tak sim ing. Bang hangin missionary tate Topa in thupha pia hiam? A khanggui dawh Topa in thupha pia hiam ci-a ka kankante, aw amau a lungsim lungtang, a sisante piakhia Pasian gam a dingin a kizat manin Topa in a khanggui thupha a pia hi ta ci pen mu ka hi ve. Amen. Kei zong Topa in thupha hong pia. Mite in bel hong eng mahmah a, Korea zi nei ci-in ah hong eng, hong en ding mah hi. Amen. Bang hiam cih leh kei ngaih masak hi lo, aman ngai lai ciang a, nup kei le dong ve ua. Niangtui sai a tu dingin dong leu cin. Aman hong ngaih masak ahi ve. Hong en ngiau, hong en kuaukuau ahi ciang a maw. Tua hong et et pen ken lel in ah ka gen ziau ahi ve. Hih tak khawng ah hong en en khawng nop vua leh kidawm vo maw. Hong en lum ni. Hong eng mahmah mite in. In tun, tu zingsang kong gen mah bang a, beem tawh Kawlgam ah a kipan ka hi ve vua. Bang hang, Kawlgam ka tun vua leh Covid hong piang e. Sponsor te khawl e, leitung khuasak ziate zingcip, khawlcip. A hiang upna tawh Topa, nang nong sap nungsangin nong sapna a hang om ahih teh, hih nong sapna a hang a tangtun mateng in ah ka nuntakna bangmah piang lo ding, cih upna tawh amah kiangah ken to kik in, Topa nong sap hi, thei ing, tel ing, nong sapna munah hong makaih in, hong tantunpih in. Leitung nate a khawl hangin nang a khawl ngei lo na hih teh, na semkhawm ding hi hang, Pasian kizawn e. Khat veivei teh ka haksatnate laibu tung at, neih lote, neihte a vekpi at in a sabuai tung koih. Thei ta uh Topa, kei nong sap hi. Ngimna, ngelna kician tawh nong sap hi. Nong tangtunpih matengin hihte nang thei ta aw. Kei le Pa kihohna hi lel in, phamawh lo lel e. Amen. Beem tawh upna tawh kipan to in ah, sang that nih Topa in hong pia. Covid hun sung, haksat mahmah hun sungah Pasian in zingsang khatah hong suaisak ahi ve. Tu zingsang ka gen pen bawlung kuan hong suaisak, bawlung kuan bek hi lo ve. Pawlpi ah sang naupang tampi takte in hong muhpih. Sang Topa in hong suaisak, suai. Ka suaih dan lianah kum khat sungah Topa in hong pia. Amen. Covid hun sung bekbek ah Topa thupha hong piak, a kingen zong hi lo, a kizong zong hi lo. Gam didangin pen guai, Kawlgam ah Pasian na sem in mission sem ding ci-in a pualam pan a sponsor bekbek khat kingaihsun kha e. Tua hi ve, i nuntakna hong satkham. i upna a sisak tua hi ve, mi tung a i kingakna. Tun ka kingak ding om nawn lo ta hi cianga, tunglam pa bek et kul ta, a thei-a bek a et kul ta hi cianga, amah bek en in hong sapna la tel ka hih cianga, tua tangtun maw sia ka nuntakna bangmah piang lo ding, tel lua ka hih cianga ka thungetna tungtawn a Topa in hong suaisak, sangin hong pia, bawlung kuan hong pia, mawtaw nih hong pia hi lai ve. Halleluiah, Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga ama ading i sepna tungtawnah Pasian in i nuntakna pen tavuan hong la takpi hi ve. Hong ki-eng peuhmah, ahi hang na khempeuh ama na i sepna tungtawnah hong luang hi zaw hi. Ama nung i zuih masakna tungtawnah hong luang hi zaw hi. Halleluiah. Amen. Tua hi na guai sanggam u le nau, nu le pate, mikim i pulpit ciatah kician sitset taka Khazih ading a ding ngam i hih ding thupi hi. Amen. Tua hi na pawlpi i cih pen Kha Mangthang a khahkhia ding. Pawlpi, kei, Kha Mangthang, hih teng thum, hih khauguipi kizom a Zomite tu laitakin na i sep hun hi ta hi. Halleluiah. Tuate pawlpi hih dinmun pen nengte tawm khat en lai ding hi hang. Hih takah ka deih phadiak, ka gen nop phadiak a kisam mahmah pen bang hiam cih leh, mission ci i gente en ya gamlapi bek ngaihsun kha e maw? Ya Africa gam bek ngaihsun kha e maw? Ahi hang khat veivei teh mission pen nang zong hi thei. A gamlapi zong nang mahmah zong hi thei. Guai, nang le nang na kivei uh hia? Nang le nang na kivei uh hia? Kivei dan na thei uh hia? Na kivei le biakinn na pai vo. Amen. Thu ngen vo. Tua pen nang le nang kiveina ahi ve. Nang mahmah na nuntakna hong su lo thute in ah midangte pen kisu zo lo ve. Na lungtang hong satkhamte mah in midangte lungtang satkham zo pan ahi ve. Na sungah na neih, na vei mah pen midangte a vei a pia zo pan na hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin mission i cih bang ahi ta, tu sang gen hang. Mission i cih bang ahi ta. Pasian hi lungtang kisaina hi in, tua amah hi lungtang kisaina nang sungah hong kisai teh mi a vei thei hi pan hi hang. Tua ahih manin pawlpi in mission hong vei ding a, pawlpi sungah kikhawm mimal khempeuh, kei a kici khempeuh pen mission sem ding, kha mangthang man ding, tua in ah i kalsuan nak leh Topa in i pawlpi le i khanggui dong thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Amen. I maban zom ni in ah, ka uwek sung bangah pen Khazih a dingin ah hong kithahsak pen tawm nawn lo ei. Tawm nawn lo, ahi hang amau lungkia cih khat mahmah zong om lo. Ka director pau zong, director Yu, a min ai maw guai, a hai khawng na sak vua leh. Director Yu hi in ah African gam Congo a pai ding takteh tua laitakin a ngetphiatna na khauh pai luai ciangah a lawm le ngua a nu le paten kham pai lo ding, amau khangno lai tua lai in maw. Pai ken, a pai mi tampi tak si hi, ngiatphiatna ngah hi, African gam pai ken ci kikham ngeingai e. Ahi hang a sungah Pasian hi lungno ding ai a, Pasian lungtang kisaina a sungah nei ai cianga pai lo phamawh a sungah kilo kei, pai sawm. Tua leh a nu le paten kham zo nawn lo, a sungah kilo kei cianga a sam a nupa va buatkhia, a sam uh a nu le pa pia. Nu le pa aw, Topa in hong sap cih pen tel cih taka tel, vei lua ka hih man na pai nung in ah mi tampi takte ngiatphiatna tawh si ahih manin kong ciah kik kei zenzen uh leh note lungnop nadingin ah ka sam na gui mai un. Hi mawk ai ve guai mite veina. Kawlgamah ka dah mahmah. Mission a dingin mi zawn in ah, Pasian nasepte ding zawn leng khasum bangzah hi pah malam. Tua pen vaisa mahmah hi ve. Takpi hi, khasum na bangzah pia nei vua, hi den kei. Tua pen director khat ka hihna tawh ka zak thute kong gen hi. I Zomite dinmun in ah kong gen khat hi. A sam botkhia, va leng Africa va tung, Congo gam hi. Tua Congo a tun teh a nupa vua bang hih masa hiam cih leh a kivui nading, a kigui nading a luang uh sui masa hi. A luang uh sui in ah a sih vua leh a kigui lian dingah amau tegel in a kivui nading bawl masa. Tua dan a veina tawh a samte botkhia le a kivui nading luang a bawlnate uh Congo gama Africa Muslim ten a muhteh a lungtang uh kitamkham. Amen. Hih zahta vei cih taka vei, it cih taka it, gam khangto panin ah hih ei bangmah lo munah hong pai hih innkuante pen mi lamdangte hi. A gen nop uh bang hiam ngaihsak ni ci mawk e. Ka director ten hopih, Jesu lungdamna thu gen, Congo gam bup a vekpi hong piangthak ahi ve. Amen. Tua hi ve ka work ministry hong kipatna uh. Miten tua bang a vei hih zong pen theihsa kum 11 Laos gamah hong kimatsak. A yang dang a i gen mah bang amah veina tawh a kuan khia. Ahi hangin a nungah a om pawlpiten thu ngetsak. Khau kilen ahi ve. Kimangngilh lo. Thungetna tawh kipanpih, piakkhiatna tawh kipanpih, pulpit tekah a kuante kuan, a nunglam pan a sawlte, a huhten kihuh tekin ah kum 11 sung lungkia lo a Pasian nasem pai. Hong lakpak ni aw guai. I am in prison for telling others about Jesus. Muni, tau tai ni non. Muni. เฮ้ย นี่มาสายลับอเมริกาดิ เซ็นชื่อสารภาพมาเดี๋ยวนี้ นี่ เซ็นตรงนี้ America te sawh sim pa na hiam, ci a kiziat te sawh sim. โกหก คุณไม่สารภาพ คุณยื่นคุณเอง ไหนอะ พระเจ้าของคุณเป็นคริสเตียนอะ เชื่อตรงนี้สิ สารภาพมา I don't know why they didn't shoot me. The interrogations are the only time I am out of solitary. ไม่ต้องการคนเป็นคริสเตียน I am losing hope and fear I have been forgotten. คริสเตียนคือ CIA รู้ไหม I recite Bible verses to myself, but the words are getting harder and harder to remember. I can handle the torture, the starvation, but I desperately need my Bible. Every day I pray over and over for God to give me a Bible. I can handle the torture. Every day I pray over and over for God to give me a Bible. Now I have my chance. The interrogations have ended, and the guards trust me to go into the jungle to gather firewood. Working as fast as I can, I will collect 2 days' worth of firewood. I'll bring one bundle back. I leave the second bundle in the woods. This is what I need to do. It is very risky, but God is answering my prayer. I will risk everything to have a Bible. I don't want to leave my wife, but I have to, or she will be in danger. Leaving her is so hard. God has answered my prayer. I have a Bible, but I must be careful. They found my Bible, but I would not give up. I will bring in more Bibles. I will read God's word every chance I get. Then the letters came. นี่อะไรนะบุญจันทร์ ไม่รู้ได้ไงเนี่ย ชื่อคุณมันจดหมายเนี่ย เนี่ยอะไร เนี่ยอะไร หมายพิษณุโลกไอ้เนี่ย Letters from me. Letters from Christians all over the world. God not only answered my prayer for a Bible, He let me know I am not forgotten. อย่าตะคุก เพราะว่าอามาคนทั่วโลกและฮับเนิง และเอาเพื่อนพระคัมภีร์ เอานองยัดตุ่มโปะตื้มตะคุก Thungetna tawh kipanpih. Tua ciang mission nasepna i vekpi a na a sem khawm hi hang. Amen. Kum 11 tawntung thong sungah na ciah nuam hiam? Na Jesu nial in hi le lai ve, guai hamsa kei ve aw. Na Jesu nial in, Khristian na hihna khawl in hi le lai ve. A yang khawl sawm lo, dawng vet lo, a upna kem tinten, a biakinn pawlpite in thu ngetsak den, lai at den, kum 11 kici hong piangthak in, sorry, hong suakta in, a suahtakna tungtawn in a teci panna mi tampi tak piangthaksak ahi ve. Mi tampi lawng kik ahi ve. Halleluiah. Tua pen a mission nasepna i vekpi a pulpit a nei tak hi hang. Tua munah kician takin ah na sem ding hi hang. Amen. Tua khatna hi in, a nihna paipak ni in ah, i Lai Siangtho simna ah, denga Luka lian 10 a neu 2na en mah bangin ah, thungetna tawh mission sem. A kisam lai i nasep bangci tangtunsak thei ding, khatna ah mimal kim i pulpit takah na sem ding, nihna ah thu ngen ding. Bang hi ta guai, nihna ah? Hih a Lai Siangtho khatvei sim lai ni, vekpi in i tel ding, khat, nih, thum. Amaute kiangah an lak ding tam mahmah a, ahi zongin mi tawm bekin an lakna sem uh hi. Tua ahih manin an neipa in ante a la dingin mi hong sawl nadingin ah thu ngen un. Amen. Theihsa ahi e ci ding hi ve. A yang hi ta i kitheihsak nop ah i thungen dan, thunget dan i laih ding. Thungetna i picin ding kisam. Topa hong damsak in cih ciang hi nawn lo. Topa nang a ding na tampi sem nuam ing, tai tampi pai nuam lai ka hih manin ah ka ci hong damsak in. Amen. Nasep ding tampi om lai, lak ding buh tampi om lai ahih manin Topa nasep hoih hong pia inla hong khansausak in. I thunget laih ding ve. Kuai ka paina Brazil khawng, America khawng, Korea te khawng a thunget uh pen picing mahmah, ei thunget tawh kibang lo. Amau leitung level tawh thu ngen ta, khangno naupang a kipan. American pastor te inn pai vo, Korea pastor te inn pai vo, Christian te inn pai vo, a inn vo bang kimu. A tamzaw leitung gamlimpi mu ding na hi ve. A biakinn te va zum khan so bang mu ding na, leitung gamlimpi mu ding na hi ve. Tua gamlim tawh amau bang hi. Thalkap maw hi lo ei ve. Kawlgam naupangte thal tawh kap. Eh, thai, thai, thai ci kap e. Amau tua gamlimte tungah a khut nga in khitui tawh Topa Kawlgam hong khanglosak in. Kawlgamah kei nong puak nop le hong puak hong kha in. Halleluiah. A thunget uh pen picing ahi ve. Leitung level ban ahi ve. Ei thunget pen bel guai bang teng i ngen a. Bang i nget pen guai. Topa iPhone latest. Ei nget pen tua ahi ve. Aina. Tu zingsang a Sia Thangta gen mah bangin a, Topa nasep hoih hong pia in off day a tam theithei. Thada vai sang tua gen ka zak te maw. A ngen hong kha in te. Pasian a in tua bel vai sa mahmah ding ahi ve. Numeite le Topa nik one set. Muk sanza. Ei thunget tua ciang hi. Pawlkhatte bang khat veivei te kei hong khel tatin mi thunget khawng ngai sim thei e. Topa pasal, pasal, pasal i zezen. Kam tuam pau lai hi lo a maw. Pasal, pasal. Pasal khawng nget kul lo. Kiphasak lo ding aw ci ziau ding e. Khuak tam zat lo ding. Tu dong pasal nei lote khuak lim zat lote. Hong siang gen in na hai lai nei vo. Na hai lai. Pil lo leng maw, i sayen tuat khawng tam lo leh. I sam kangin kinei nawn lo. Na hai lai vua, dong kiphasak sese lo ding. Ho keh a ci thei ding Topan thupha hong pia hen. Amen. Tua hi mawk ahi ve. Pasal a ding bel thu bel nget ding mah e. A hiang ngah lian nadingin bel ho keh ci thei ding ngak lo ding. I thungette khan ding ka cihna hi. Ei bekbek kikawk e thunget. Mite thungette in leitung kawk e. Tunglam kawk e. A kim a pam gamte kawk e. Ei a, ei bekbek, ei bekbek, ei bekbek, ei bekbek a sawtnate. Ei nangawn kimangngilh. Ki-ap ap in ap mang cihte pawl tua hi ve. Amen. Mite thungette in bang hangin kap, a khitui a luangsak bang ahi ta. Topa, Kawlgam a kha mangthang tam lua lai, tua hi ve mau khitui luan. Ei khitui luan pen bang ahi ta. Topa, ka U Thang a pau tunin om kei e. U Thang. A lai a, tua bek e, ei khitui luangsak. Tunin Zomite i thunget lam ah zong, thungetna lam zong khangto ni. Amen. Khut beng kum sang deng wei. Thungetna lam zong khangto ding. I thunget levelte khan ding. Pasian a lungkimsak ngaungau, a maitaisak ngaungau thunget pen bang ahi ta guai. Kha mangthang a ding thungetna bek ahi ve. Nek le dawn nasep kitangsamnate nang nget ma a thei Pasian, ama na up zahzah, a nung na zuih zahzah, aman hong pia ding a hun zui a. Khat veivei teh nang i upna level hong san nuam, na nuntakna hong picingsak nuam ahih teh hong piak pah lo zong om ding. Ahi hang hong pia lo ding, hong pia lo ding. Tuate pawl um ding. Ahi hang ama lungtang a kisaisak, a lungdamsak ngaungau thupha, a thunget pen bang ahi ta. Kha mangthang a ding thungetna. Tua dingin i level a kah zo ding Topan thupha hong pia hen. Thungetna tawh mission kisem thei a ci kai ve. Paul uh nangawn zong pen guai. Hih dena kong lah ding. Mission, ko mission zum ah. Hih bang dana, gentehna na, Pastor Peter Lian Bawi. A min at ngiat in ah, amah hi innkuan, a nasep, a ministry, a nuntakna, cih dana. Mite in a pastor-te a ding, kha mangthangte a ding, a inn vuah, a laibute sung vuah kenin thu ngen ahi ve. A level uh sang lua. Tua ciah a khang ngui dong Topan thupha hong pia. Guai, i siate a ding thu ngetsak ni a. Amen. Nang na ngetsak kei leh a kuan ngetsak mawk ding. Na kinaipih pen uh hi ven. Ei mi sungah i ngetsaksa in gensiat pen kitamzaw. Tua pen vaisah. Thau le la gensia, gawm le la gensia. Sia khat i gen ahi ta, thau le la. Thau lua hi lo in bang ahi ta, thau lua le la. Thu ngen antang zo lo thadah. Gawm lua le la, thupha ngah lo. Kawk den kei thapai. Korea-te thupi ka sakna, a pastor-te uh pen gensia ngei lo. A zahtak dan uh thupi ka sak dan. Amen. Thu ngetsak ngaungau, zahtak ngaungau. Hong suak pak hin gen mai leng, amau pastor-te muksanim ci. Hong zui ve vua le muksanim. Hong zui lel sin vua bel ci kei ning inah. Voksa hong na ci kei vua mawk vai. Muksanim cin. Zahtak mahmah in. Pawlpi kibat le kibat loh tawh kisai lo. Sisai khawngah, lampi khawngah, muksanim ci khat a muh nak vua le a lam pai nading awn inah, "Hello, muksanim, annyeonghaseyo." Amen. Hamsa ni da bel ci lo vai ve. "Annyeonghaseyo," cin awn inah. Pastor ten a kan phei dongah amau zahtakna pia. Ei a khat veve sia nangawn kimangngilh. Phul kha tuk, ei sia nang tuk maw? Khawng ki, ei sia, na dam le ka vokbuk lamsak ve. Kitangzang, kisawl kei. Amau zahtak. Ko bang pen 22 tak pha kai ve ua, Korea ka pawlpi, Mama Chon Secretary pawlpi hi na. Lawmnu tawh ko zong Pasian nasem 22 pha. Siate zumkhan i pai ding, senior pastor pa zumkhan bang i pai ding takteh. Guai, a zumkhan kilutsuk pah bau loin kong kikiu masa tua thupi ei. Ei a bel hong vat hi cianga siate hong lau vat ei. Na lem lo e. Tan na ding thei lo. Mau kong kiu masa a kihon kei la cia hi mai. En hong kihon kei vang la le sia hong ve. Appointment. Maya maka hong mawk e, lut suk, tu suk pah. Tu in ah siate tawh kiho leng thukhat lai. Gen zia, gen zia, siate gen ngai nawn lo. Sia tua maw, kei maw, ka sam nan maw, ka hia ba, gen kei. Siapa ngai ci ta ngai, siapa man maw, man lo thei lo, ngai ta ngai. Pawlkhatte thugen bek hi lo, a khe tat lai. Zum khan khempeuh ling ziazia, siapa na hon ling kei. Tua hi mawk ahi ve. Zum pan pusuah dingte, amau mi khangtoten a siate nunghat ngei lo, a tawpe ngei lo. Maingatsa sia, kei na pai ning maw. Kongkhak a man va hong in ah, bye bye sia, kimu kik ni. Maingatsa pai. En bel in nung hei lek lau gen ah. Sia na pai ning ei maw. Na man le kimu ni, na man kei le phamawh kei. Pai kongkhak ding cia khak ka lai sai. Vai a sa dan tua hi mawk ahi ve a pen. Gen se vet lo a siate. A siate a ne chet nei. A siate an zong pawlpi mite gen se lo. Kigen se lo vekpi ua ki di mai. Amen. Kizahtak tak hi mai. Ko pawlpi upa khat bang pen Samsung company ah nasia mahmah hi ve, hau cik ta hau mawtaw bang pen Mercedes hoih lua. Sani ni hong pai a puan teng laih. Bumbi hi tan khat khawng teng. Bang sem ai ta, dailen buk hong sawp e. Amen. Ei a ding ka lai sai. Boss pi khat tua bang mawk hi lo, amau Pasian it, pawlpi it. Amen. Korea ten a mite zahtak, a pastor te uh zahtak ngiat ahih ciangin Pasian zahtak ding kihilhhilh kul lo ve. A sung vuah a lungno a om ngiat. Tua hi ve ken thupi ka sak. Amen. Leitungah bel lungtom khatna hi inteh. A lungtom dan uh. Kei kisan kei heh vang la ci gen maw. En amau inn kikin hehpih huai sa. Ci kei ci amau. A puan khawng mah a kek ding bang e. A pastor te uh gensiatsak o. Tua a pawlpi miten, tua na gen pen maw, tua bang dan ahi ve, tua han a telkhial hi teh, amau a siate uh hu e. Ei, midang te uh gensiatsak leh, ui, ka ci mah hi. Ui, liangtui va dawn ni, pai, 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 ken tai ning e. Tua lom gen o. Kawlgam bang hi leh, i ca khui kiduai ca, i ca khui khun a chau. Na gen, bang gen o. Ei, mawi bek kihu kei na, tua lai revival pi piang. Khanlawhna piang. Tua bang, tua bang cihna, ki-itna khang mawk ding guai. Ki-itna a om lohna khanlawhna om ngei lo. Amen. Ki-itna a omna suahtakna om. Bang hang? Pasian in nuamsa. Amen. Tua ahih ciangin amau a siate a ding a min a ngiat thu ngetsak. Halleluiah. Tua zah dong amau a mission veina uh pen, a veina lungno pen a thungetna a kilang ahi ve. Mission vei kha mangthang vei cih pen na thungetna hong kilang ding ahi ve. Vei cin thu na nget ngei kei le bel tua bel zuaupi alu. Zopau in ah huihbung. Huihbung na thei uh hia? Bung sungah huih om cihna ahi ve. Kimanna nei lo cihna ahi ve. Amau hih bangah thu ngen. Leitung gamlimte tungah khut ngan thu ngen. Amen. Sawt lo ei ZCA te hong kahto ding ve. Halleluiah. I thunget khan ding. Amen. Thungetna level kahto ding. Kal khat suanto kik ding hi hang. Muksanna tawh buai lo ding. Amen. Kei ci nawn lo ding. Tunglam kawk ding. I vengte kawk ding. Gam tuamtuamte kawk ding. Amen. Na innkuan a man tavuan hong la ding ve. Halleluiah. Ina, dena i gen nop Paul, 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 Paul. Kha mangthang a ding thungen ngiat. Tu ding sang i Lai Siangtho sim hoih lua. Peter, Philippi, a lian 1, a neu 1 pan 11. Amaute lungdamna thu a genna. Lungdamna thu genna kipa, a kipiakkhiatna Paul uh lungdam mahmah hi ve. Lungdamna thugenna mission nasepna mah tawh a kiman ahi ve. Thong kia, thong a kiatte Paul uh thunget pen bang ahi ta? Topa na salua in hong suaktasak in hi lo. Thong kongte honsak in hi lo. Ka haksatnate hong thuak zosak in hi lo. Thong sung a thunget pen bang ahi ta? Topa Ephet pawlpi thupha hong piaksak in. Korintu pawlpi thupha hong piaksak in. Halleluiah. A piangthak cil hih mite a kha thau hat theih nading, itna kip theih nading, Pasian lungdamna thu a kip theih nading hi mawk ahi ve ama thunget. Ama ding kihel lo. Kha mangthang a ding le Ama hi nungzui. A piangthak cilte ding thu nget den, thu ngen den ahih ciang Topa in a kisapte a man na huh in a thungetna tungtawnin zong a pawlpite khang a nasepna lawhcing ahi ve. Amen. Hih takah i kitheisak nop lai bang ci, thungetna tawh mission kisem thei ahih ma tawh kizui in ah bangzah tan vanglian hiam cih leh mite in nang na khut hong hencip thei, na thungetna hencip thei ngei lo. Na kamte hong humsak thei mah inteh, na thungetna hum ngei thei lo. Na thungetna khaktan thei lo. Na khete hong satciansak thei mah inteh, ahi hang na thungetna in leitung bup ban ahi ve. Mun khempeuh tung zo ahi ve. Halleluiah. Thungetna tawh leitung a lawngte, thungetna tawh vantung kihawh thei hi ei guai. Thungetna tawh Pasian tokhom kilawng thei hi ei. Thungetna tawh African gam kihawh thei hi ei. Pasian ading tua pen a khum penpen thungetna hi. Leitungah thukan siam mahmah, Lai Siangtho sanga lai a hilh, mission a hilh John Wimber te pawl, Peter Wagner te thukanna ah pawlpi 1000 kanto in ah makaite thungetna level a et uh teh, American pastor te ni khat in ah pianmiah minute 20 ta thu ngen. Australia ten 23 ciang, New Zealand ah nai lang, Japan ten minute 44 tungsiah, Korea ten 90 ci leng nai khat le a lang tungsiah, tua pen pianmiah a tawm pan a lak uh ahi ve. ZCA pawlpi ten nai bangzah thu ngen? Zingsang nai 10 in a tho leklak ci bon. Paisa mahmah. Pawlkhat bel tho bai mahmah e. Zingsang nai 5 khawng thu ngen a tho in a, 11 te tho kik. Tua khawng om ahi ve. Miten thu nget cih taka na ngen. A thungette uh pen bang ahi ta, deng a gen mah banga Pasian hi gam ading bekbek, Pasian min ading bekbek ahi. Tua hi na hih pawlpi, Sarang pawlpi, tu laitak Sia Yonggi Cho pawlpi, Sia Yonggi Cho nusia tai cianga ama pawlpi sa a khangto zaw nambat khat tu laitak Korea bek lo, leitung bup ah nambat khat a ki-en mahmah Pastor Ok hi na ama pawlpi. Zingsang nai 4 la lang ta, pawlpi mi khempeuh maw taw, biakinn ah nai 4 le lang a pai in thu ngen. A thunget uh pen bang, kha mangthang a ding thu a ngetna uh hi takah hong lakpak ding hi. 내 하나님은 Nai 4 le lang hi guai. 내 하나님은 크고 힘이 있고 능히 있어 못할 일 전혀 없네. 저 산들도 주의 것, 골짜기도 주의 것, 별들도 주의 솜씨. 내 하나님은 크고 힘이 있고 능히 있어 못할 일 전혀 없네. 저 산들도, 저 산들도 주의 것, 골짜기도 주의 것, 별들도 주의 솜씨. 내 하나님은 크고 힘이 있고 능히 있어 못할 일 전혀 없네. 아멘. Khutbetna tawh guai pahtawi ni Pasian. Thunget tak hi. ZCA pawlpi sawt lo na man piang ding hi. Mega church ding Topa thupha pia hen. Amen. Zomi sungah om ngei lo mega church Topan hih mun ah kipansak ta hen. Amen. Thungen ngen pawlpi ahih manin ah tu laitak leitung ah na lamdang a pianna, sangmang a khah pen, khanlawhna a pian penna pawlpi in a gen hi. A bulpi bang thu ngen uh hi. Amen. A tawpna ah a kisam lai i maban bangci tantunsak thei ding, mi kim mi nih tavuan ci ding, nihna thu ngen ding, thungetna level khan ding, a thumna pawlpi priority mansak ding. Priority ci pen bang hi ta? Uzape de aya. Thupi i sak nambat khat ah i koih i priority pen mansak ding. Pawlpi priority bang hiam? Pawlpi i cih bang hiam? Bang hangin pawlpi kinei hiam? Pawlpi deihna in bang ahi ding hiam? Pawlpi nasep ding a bulpi in bang hiam? Tua pen i theih mahmah ding kisam ahi ve. Tua munah mimal kim khempeuh i kihel ding kisam ahi ve. Halleluiah. I vekpi a i sepkhopte bek Tua lai a khanlawhna om a, a kikhangto ahi ve. Tua zong pen mission nasepna pi ahi ve. Amen. Tun tena tua Sarang pawlpi tawh kizui mah tawh Korea pawlpi model langlang kong gen hi na. Ei Zomi sung leitung level tawh hi mah a, a hang Zomi sung a focus dih ni na. Pawlpi kinei na. I pawlpi sunga hi takah khangno om, om, WM om, tuate bangte om lai ta, worship team om, tua khite media om, an ne om. Ministry kinei tekin ah tua i ministry khempeuh hi a laizangin bang kawk ahi ta, ei Zomi sungah bang kawk e. Pawlpi tampi takten i kawk thei lo. Tua hi ve. I pawlpi tu zawh kum 10 te koi lai kitung ding kithei lo. Mi gamten thei khin. Thei khin. Tua tungtawnin thu ngen, na sem project te bawl. Pasian khin thu ngen. Tua dingin ah tua a vekpi a ngelsa koih. Kum khat tawntung sermon ding nangawn a thulu kibul khin hi lai ve amau a. Ei an ni peni zingsang hun sa ding, Sani ni i luk kuai kuai ken. Topa, Topa, Topa ci kei. Pasian thadah bang ci di ei ve. Ke mu zo lam pulpit tun te tun i bel Kha Siangtho sawl dandan. Vaisa mahmah Pasian a lungamsakte. Pasian nangawn lungamsak. Ai hang tampi takin thei ci mai ni. Ministry tampi kinei in ah a laizangah pawlkhatte a bel mega church. Aina pawlkhatte a pen pawlpi mi member tul nei ding. Ai kei le a tuamtuam mete kinei takin ah mission pen department khat a kikoih ai ve. Tua pen leitung bupa pawlpi tuamtuamte nasepna Korea te tawh kibang lo. Tua in ah pawlpi mimal kim mission vei ding taktak hong lok zo lo ai ve. Bang Korea ten mission vei. Mi kim in ah mission a ding kihel zo. Amau ei dan mah ministry tampi tak nei in a laizangah a kawk uh pen mission ahi ve. Halleluiah. Tua ding ahi ve kisam. Khangnoten mission kawk, media ten mission kawk. I sepna khempeuh in Pasian gam a ding mission kawk tak ahih cianga a sumpite uh khang, a thungetnate uh picing, a nasepnate uh nuamsa bang mission. Ei a bel department khat a koih niang nuangin maw. Na uh mission group te ci vang lakin kikhen kei ve. Hih tawh kizui mah in ah pawlpi khat panin ah sangmang li le nga khah ciang khawng pen mission sem kisa mahmah hi mi sungah. Ko pawlpi na mi sangmang 10 khawng khah ong e. No, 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 no. Tua pen missional church hi lo. Hih dinmun i tunteh i pawlpi a khah ciang hi lo mission. I pawlpi mahmah missionary ahi ve. Amen. A khah ciang, a sem ciang department khat a om kiaukuau hi lo in, pawlpi mahmah zong pen hih a pawlpi kipeina tha pen mission hi in, tua tungtawnah i talent khempeuh, i kipiakna khempeuh pen mission a ding i kawk takteh li le nga khah ciang hi nawn lo, i vekpi mimal kim a missionary vive hi ta hi ve. Halleluiah. Tuate khanlawhna piang hi vaw. Tuate nasepna kilawhcing ahi ve. Tua ahih manin hih bang dinmunah hong kalsuan takteh a kalsuan pawlpi leitungah 100 om ding kici in, tua 100 khempeuh kikan kik in, a kikan kikna vuah အသင်းတော် အပါး 100 ဘာကြောင့် နိုးထတိုးတက် ခေတ်မီလူငယ်များ lawhcingin khangnote nuamsa picing hiam? Tua dena mission center koih pawlpi 100 maw. A kikan kat uh tek pawlpi khantona pen nambat khatna leadership and preaching. Makaite, makaih zawhna, makaihna le pulpit pana a gingkhia Pasian kammal hi vangliatna in pawlpite khangsak. Mission veina guan. Amen. A nihna top eight ahi ve, guai, top eight. A nihna mission hong hi kik in a, tua mission a diakdiak evangelism and discipleship. Lungdamna thugen tangtangna le tua hong piangthakte pattah tohna, follow up bawl tohna in a pawlpite khangtosak ahi ve, picingtosak ahi ve. Halleluiah. Tua khit teh a kisam lai bang pen parking zong na kihel den kei mawk e. Pawlpi pawlkhatte khangto thei lo, kikhop zong mite nuamsa lo bang a parking hoih lo. Kawlpi a ka gen leh Sia Go Nang hih bel man lua ci-in ah. Tu-in ah mega church lam ding pawlpi bang pen parking thupit ngaihsut mahmah ta hi ve. Ka gen noppi bang ahi ta, mission a center i koih takteh pulpit pan a gingkhia thute nangawn ah Pasian vangliatna om ahi ve. I worshipte nangawn pen tui suak ahi ve. Halleluiah. Amen. Tuate evangelism nasep nangawn pen pawlpi engine ping suak in ah hih bang dan a hong kikalsuan ta hi ve. Mission a vei pawlpi, mission a laizang ah i koih takteh pawlpi sungah worship om ding, fellowship om ding, discipleship om ding, leadership om ding. Tua teng khempeuh in ah i nisim nuntakna evangelism bekbek pen tha kilawp ta, kisem ta. Amen. I kalsuannapi hong piang in, tua evangelism pan a converts hong piangthakte pawlpi sung lutsak. Pattah to discipleship, worship mang hi to leuleu. A tua tawh khawl lo. Worship nuam tak ei cih tawh khawl lo. Bang evangelism a puaksuk leuleu. Tua pen hong kipei, hong kipei, hong kipeipei takteh pawlpite hong khangto. Hong cidam, hong khang lo ahi ve. Halleluiah. ZCS pawlpi tua bang Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua hi in ah guai, tuni i genna tungtawn in ah tua dan a i gen khempeuh khup leng i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. I nasepna khempeuh ah i priority in Kha Siangtho ahi hi hi. Amen. Mimal kim lungdamna thugenna, i mission nasepna kihel ding, i thungetna levelte khan ding, i pawlpi nasepna i vekpi a mission kawk dingin ah i pulpit tek ah kihel ding. Tua khempeuh i a bulpi, a bulpi i priority pen bang ahi ta? Kha Siangtho ahi ve. Tua manin Lai Siangtho in bang ci, Zekhariah lian 4 neu 6na sungah, thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang hi lo, keima kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. ZCA pawlpi Topa in hong lamsang nuam hi. Level thak hong taipih nuam hi. Tua ahih manin tukum bei mah in a piangthak lote pianthak sawm un. Mission hong vei sawm un. I vekpi in a vai siangsak ni. Innkuan vai siangsak ni. Innkuan sung a piangthak nai lo om limlim leh, nu le pate zong in a tuni tukum in a a piangthak nai lo om limlim leh tua vai siangsak dingin a gam thumna nangawn zong pai sawm kei phot leu cin. Amen. Gam thumna tungin a gam lina tung kei leh nikhiatna om lo ahi ve. Tung nai lo pi lina pai leh bal tuam khat. Tukum vai sian kum hi ta hen. I pianthak kum hi ta hen. I thungetna level a khan kum hi ta hen. Mimal kimna i sep kum hi ta hen. Halleluiah. Tua hi leh Topa in i pawlpi khanglosak ding a, mega church sung lamsang ding hi. Ka kha tha tawh piang thei ding Topa in ci hi. I vekpi in dingto ni guai. Ka kha tha bek tawh ci-in a lungdamna la sa in a ki-apna thak nei ding hi hang. Tuni a thak Topa hopihna na ngah leh, Pasian lawnna na ngah leh, mission vei nopna lungtang Topa in hopih leh ki-apna nei ding hi hang. A mai-ang ki-ap thei teng ki-ap un la, a thakin Pasian mai zuan ding hi hang. I thungetna levelte khan ding hi hang. Oh, halleluiah, ka kha tha bek tawh cih la i sak kawmin a ki-ap nuamte a mai-ah hong pai un la, a diakdiak hih a mai-ah i tat kei leh zong maw taw, pulpit ah a ta zahzah hi ta khawng zong kigual un la, a thakin a ki-ap nuamte ko siaten thu hong ngetsak ding hi ung. I mimal nasepna ah Topa sathau nilhna zong kisam hi hang. I mission nasepna Kha Siangtho sathau nilhna kisam hi hang. Kha tha bek tawh maw. Halleluiah. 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 Oh, harapakasha. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thupiak zo in, kulhpite kimkawn pai zo in, kulhpi cip ding bek ngakin, sakkote a pansa in aw, galvante a kengsa in aw, hi zong kuan sawmna Topa. pulpit ah nidang tawh kibang lo in ah na kam, na mukte, na nuntaknate ci le khuavak bang hong nelsak nuam hi. Hong zang nuam hi. Vantung gam ah khamangthang tampi puak ding nangmah sa thang nuam hi. Tuni a thang ki-ap ding hiam? A hong in kito ni, thu ngen ni. Oh, thu ngen ni, thu ngen ni. Sa ra ba ka, he ra sa ra ba ka, sa ra ba ka ba sa. Ho ra ka si ra ba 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 ko. Ki-ap ni, ho sa ra ra ka ka sa. He ra ba ra ba ra ko. Topa thang ki-ap ni. A thang in hong suan uh. A thang in hong ki-ap ni. A thang in hong suan uh. Topa, pei nang kuan in. Mailam bang piang ding thei kei. Ahi hang cih tawh Topa nih khat zuan kik ni hiam? I mailam a thei Pasian, i mailam a mukhawl Pasian, i mailam a thei Pasian, i mailam a mukhawl Pasian. Amen. Ka nei nungsan, aman hong nusia ngei lo, aman kamciam ngei lo. zatsak ngiat ta hen. Cih bangin a lena khuavak tang ta uh hen. Topa, a lungsim a lungtang sung uah kha mangthang veina hong guan kik ta in. A beeksa lai nungtolh dinmun panin ah a thakin Topa hong tho kik ta uh hen. A thakin kha mangthang vei kik ta uh hen. A thungetna level tawh khan ngiat ta in. Na itna, na lungtang kisaina, amaute lungtang sung kisai ta hen. Na lungsim puakzia amaute pua ta hen. Khazih pintang nei ta uh hen. Khazih kampau pau ta uh hen. Khazih khut zang ta uh hen. Khazih khe tawh pai ta uh hen. Sathau hong nilh ta hen. Jesu. Oh, halleluiah. Lungdam ngiat ung. Topa, nidang tawh kibang ngei nawn lo. A thak mun vanlai kha thak tawh hong lenpih ngiat ta in. Jesus. A innkuan pangkua sung uah Topa, a piangthak nai lo a om leh tukum bei man Topa na man hong lawng ta in. Zu le sa tawh kidiah a om leh tukum beisak ken Topa, hong nusia ken Topa. Ka innkuan hong siangsak in, ka pawlpi hong siangsak in Topa, hong nusia ken Topa. Ken hilh zo lo hi. Ken gen zo nawn lo hi. Nangman tavuan hong laksak in Topa. A nuntakna uh Topa nangman tuisuaksak inla, tukumte kan nawn loin nuntakna thak sungah hong khang ngiat ta in. Halleluiah. Kei nangawn in ah khuavak ka muhna, ka pianthakna, ka kikhelna singlamteh khephungah amaute hong khai in. Singlamteh khephungah hong ciah kiksak in Topa. Singlamteh, singlamteh sa ni e. Ho cha ta. Singlamteh, khuavak ka muh cilna, ka lungsungah van gikte bei khin a. Hih thu ka up ciang, a thu ka up ciang, khua ka mu thei ta. Khua ka mu Tu-in ka lung a dam tawntung ta. A piangthak nai lo leh singlamteh khephung hong ciah in. Singlamteh, singlamteh khephung hong ciah in. Hong ciah in. Topa hong khel ding hi. Na beeksa lai leh singlamteh khephung hong ciah in. A nungtolh na hih leh singlamteh khephung hong ciah in. Topa na nuntakna hong khel ding hi. Kha mangthang veina hong guan ding hi. Kha mangthang hong veisak kik ding hi. Oh. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. A pei lai. Singlamteh. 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 Khuavak ka muh cilna, ka lungsungah van gikte bei khin ta. A thu ka up ciang, khua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam. A pei lai, lungsim khempeuh tawh. Singlamteh. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna, ka lungsungah van gikte bei khin ta. A thu ka up ciang, khua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Amen, amen. Singlamteh cih pen sangpenpa le niampente kimuhkhopna hi. Na khempeuh a bawl a vanglian Pasian le a thanem penpen nangmah na kimuhkhop theihna mun hi. Na nungtolh leh na lungsim sungah van gik na puak leh singlamteh khephungah ciah den in. Tua manah Topan suahtakna hong pia ding hi. Singlamteh kiphungah mi khempeuh ta hi. Bang hang? Pasian hoihna kilatna mun hi. Pasian itna kilatna mun hi. Tua mun nong ciah ni ni, nong ciah laisiah na nuntakna lametna om den hi. Halleluiah. I vekpi in khut beng in ah Pasian phatna tawh om. Amen, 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 amen. I vekpi in lam ziazia in ah, a hoih Pasian kiphat lai ni. Amen. Minute 5 khawng maw. Lam ziazia ding ah, thungen uh na ngen suk maw le. Ke, a hoih Pasian. Vekpi in lam ding. Amen. Amen. Ui ding lai ve. Hey, hey. Thaman Pasian kikhel ngei lo. Amen. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Hey! Na vangliatna gen zo hi lo. Na kumna kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo. Leitung na sawm zo hi. Leitung zote, amen. Hey! Topa, mi khempeuh na, hey, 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 Jesu, hey, pa, hey, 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 na min tawh pa ci, minam khempeuh, hey, na hong ciam uh, hey, na min zah hi, hey, hey, nangmah lian hi Topa. Pathian na hunte, hey, na lianpi sem zo, mailam hunte, na hun sung om, a hoih Pasian, nang a i nungta hi. Thuman Pasian, hey, thuman Pasian, kikhel ngei lo. Na itna lian, na itna lian, gen zo hi lo. Gen zo hi lo. Sang pen a kilamto, nang bang Pasian om lo. Amen, amen. Gen zo hi lo. Amen. Na tumpi ka kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo. Leitung na sawm zo hi. Hey, hey. Amen. A tawntung nang na hawt hi Topa. Mi Aikai lang pai kik in maw. Amen. Tuzan lamlam leng na bus in ciahsan kha leng. I Topa hoih lua hi, halleluiah. Amen. Val lua ci om lo hi Topa mai-ah. Ciangkhia in na natna teng dam. Halleluiah. Mai kal ah zing tak ciang na siate khangnote tawh pai ding. Hong ciah kik tak ciang ni thum ni, ni li ni zan. I lungtang khempeuh zong Topa i piak mah banga i hatna, i pilna, i siamna khempeuh zong Topa pia ding hi a. Halleluiah. Tua dingin a Jesu min tawh kizawn ngiat hi hang. Amen. I vekpi in a nung pen pan a mai pen dong. A hoih tuam om khang i Topa mai-ah. Siapa hong ci mahmah singlamteh phung i zot nak leh i mawhna khempeuh tua lai munah Topa hong maisak a, halleluiah. I natna khempeuh hong damsak a, a hat lote Topa hong hatsak hi. Tua ahih manin tua singlamteh phungah maikal sungah zong zom zuan kik ding hang a, tuzan a i zak Pasian kammal khempeuh Topa in hih pawlpi a dingin a zah 60, a zah 100 hong pungsak ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. I gamlak ding tam lo mahmah hi Malaysia. Kamphen kul lo Zomi 26,000 val om a, Kawlte bekbek pen teng thum, teng li, teng nga, teng guk om ding ahih manin, tuni nasep ding lian lua hi. Ei tha bek tawh zo lo ding hi a, i Topa tha tawh i sep kei leh zo lo ding ahih manin, i Topa kiang pan a tha la siam ding hi a. Halleluiah. Lungdam ko ning ei le. Topa lungdam ung, tuzan in siapa sangin kote laizang hong kipulak in, thanemte tha hong guan khin zo in, dam lote hong damsak khin zo na meng tua lungdamna kong ko hi. Backslide ahi Topa khamangthang, aw Topa ka veina tawh a thakin hong pia kik khin ta na hih manin, na tua lungdamna kong ko hi. Na itna tawh kote hong sawlkhia zel ta in. Na itna in kote hong kalsuan khiasak ta hen. Na itna in kote hong piakhiasak ta hen. Tunin nang a dingah kong piak uh a neu pen a lian pen dongin kimtakin hong kepsak ding Topa, hong mansuahsak het lo ding Topa nangmah hong nei ka hih manun, a nung pen pan a mai pen dongin nang a ding ka kalsuansa uh, ka behlap ding uh, ka kalsuan lai nadingte uh ah nang lam hong lak lai ta in. Amen. Mimal khat kim tha hong guan lai ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a tawntung ta hen. Amen. Ka ciahna lampite uh hong ciang hong kem inla, lam block-te a kipan kimat theihna, ki-en theihna, accident-te lak hong ciang hong kem in. Cidam ludam takin a inn lum lo lum hong tunpih ta in. Amen. Zingtak ciang kuankhia ding khempeuhte Topa, zan nih sungin a lamdangin kote kipiak thei lo Kha Siangtho in amaute sungah na guan nop Topa, siapa tungtawnin nangman hong guansak ta in. Oh, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Jesu min suangin na hehpihna phatin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw.